¡Oh, no! El bebé Spooky sigue llorando. No hay forma de hacer que pare. Lo hemos intentado todo, incluso las mejores muecas. Pero no deja de llorar. ¡Ay! ¿Y si probamos con un libro de soniditos? Este es un libro para aprender sonidos de Halloween. Mirad, aquí tenemos un fantasma. Y cuando pulsamos el botón, escuchamos cómo hace ¡bú! ¡Oh! ¡Mirad! ¡Una bruja! ¡Qué risa tan malvada! ¡Guau! ¡Un hombre lobo! ¿Aullará? ¡Oh! ¡Qué guay! Y por último, el esqueleto. ¡Preparaos que viene! No solo hemos conseguido que el bebé deje de llorar, sino que no pare de reír. ¡Oh, no! ¡Perdí mi color! Soy Groovy, soy marciano, soy muy verde, qué encanto, muy triste estoy. Perdí mi color. ¡Oh, no! Oye, prueba los frutos del árbol de color. ¿Los frutos del árbol de color? Amarillo, azul, rico, ñam, ñam, ñam. Amarillo, azul, rico, ñam, ñam, ñam. Si los mezclas sale, ¡oh! El color verde. ¡Ey! ¡Mi verde ha vuelto! Soy Katy, una gatita naranja. Muy triste estoy, perdí mi color. ¡Oh, no! Oye, prueba los frutos del árbol de color. ¿Los frutos del árbol de color? Rojo, amarillo, rico, ñam, ñam, ñam. Rojo, amarillo, rico, ñam, ñam, ñam. Si los mezclas sale, ¡oh! El color naranja. ¡Ey! ¡Mi naranja ha vuelto! ¡Oh! ¡Ya veo! Comer los frutos puede cambiar mi color. Soy Spooky, soy muy malo, muy gruñón y malvado. Dame todos los frutos y seré el mejor. Allá voy. Rojo, naranja, amarillo, ñam, ñam, ñam. Verde y azul, todos ñam, ñam, ñam. Un arco iris. Ah, ¿negro? ¿Qué es esto? Devuélveme mi color. ¡Guau! ¡Qué buena pinta tiene esa manzana, Katy! ¡Katy! ¡Se te acaba de caer un diente! ¡Estás radiante! ¡Granny! ¡Kit! ¡Tenéis que ver esto! ¿Por qué estáis tan contentos? Parece que la abuela tiene algo que contarnos. Había una vez un niño que su diente perdió. Cuidadosamente, bajo la almohada lo escondió. Como un lirón, toda la noche durmió. Mientras dormía, un hada el diente se llevó y un regalo allí dejó. Ya entiendo, Katy. Si dejas el diente bajo la almohada, el hada de los dientes te dejará esta noche un regalo. ¡Esto es genial! Vamos, Katy, busquemos a los demás para contárselo. ¡Mirad el diente de Katy! ¿Qué creéis que le traerá el hada de los dientes? Es muy guay, ¿verdad? ¿Pero qué? ¡Nos han robado el diente! ¿Será posible? ¡Oh, cómo no! Esto es obra del Dr. Spooky. Tranquila, Katy. Recuperaremos lo que es nuestro.
¿Dónde está el diente? ¡Vamos! Ahí está el diente. Hay que ir a recuperarlo a la base del Dr. Spooky. ¡A las cápsulas de transformación! ¡Ahí estáis! Y aquí está el equipo Super Zoo. Más vale que les devuelvas el diente. ¡Ahora recuperémoslo! ¡Dejad de jugar! ¡Queremos ese diente! ¡Ahora! ¡Cuidado! ¡No! ¡Qué egoísta eres, Spooky! ¡Oh! Sí que le gusta viajar a ese diente. Disculpe, señor pájaro. Disculpen, señoras abejas. ¡Ups! Y ustedes también, señores árboles. Perdón, Topito. Oh, ¿en serio? Definitivamente el diente se ha ido lejísimos. ¡Qué malo eres, Dr. Spooky! No creo que podamos recuperarlo. ¡Oh! ¡Kangu tiene una idea! ¡Bien pensado, Kangu! Con esas lupas no se nos escapará ni un detalle. Look Detective al completo. ¡Encontraremos el diente! ¡Manos a la obra! Parece que por aquí no han visto nada. Veamos si Kangu tiene más suerte. Parece que a Spooky le encanta tirar cosas por aquí. Un momento. Quizá ese topo sepa algo del diente. Oiga, señor topo, pónganos fáciles las cosas. Parece que alguien ha visitado al dentista. Muchas gracias, señor topo. Eso es Katy. Para que el hada de los dientes te traiga un regalo, tienes que dejar el diente debajo de la almohada. Y ahora, a soñar. ¡Buenos días! Katy, mira debajo de la almohada. Creo que alguien ha venido esta noche. ¡Oh! ¡Ahí está! ¡El hada de los dientes ha venido! El equipo Super Zoo siempre vence. Veo que hoy vais de excursión, niños. ¡Me encanta esa canción! ¡Oh! El malvado Dr. Spooky está aquí. ¿Y qué hace ahí arriba? ¡Oh, no! ¡El autobús va a chocar contra las rocas!
Spooky! Por tu culpa no podemos ir de excursión. ¿Qué podemos hacer? ¡Equipo Super Zoo! ¡Os necesitamos! ¡Mirad lo que ha ocurrido! ¡Eso es! Tenemos que quitar las rocas de la carretera y así podremos irnos de excursión. ¡Equipo Super Zoo! ¡Tenéis que ayudar! ¡A las cápsulas de transformación! ¡Vamos, equipo Super Zoo! ¡Resolvamos este problema! ¡Los Spookers han bloqueado el camino! ¡Ay! ¡Estos Spookers no se enteran de nada! ¡Ja, ja! ¡Katy les ha engañado! ¡Cuidado! ¡Punto para Katy! ¡Ja, ja! ¡Y ahora vosotros, Spookers! ¡Eso es! ¡Muy bien, amigos! ¡Oídme! El Doctor Spooky está intentando escapar. ¿Qué estás tramando, Spooky? ¡Oh! ¡Y ha liberado a sus Spookers! Parece que esta vez Spooky se ha salido con la suya. ¡Ja, ja, ja! A eso se le llama karma. ¡Oh, niños! Con el panel roto, el autobús no podrá arrancar. ¡Qué inteligente! Podemos reconstruir el panel. ¡Genial, Monkey! Esa pieza tiene forma de cuadrado. ¿Puedes colocarla? ¿Estás seguro? ¡Genial, Monkey! ¡Genial, Kangu! Esa pieza tiene forma de rombo. Ya solo nos queda una pieza más. ¿Dónde irá el triángulo? ¡Jaja! ¡Pero Monkey! ¡Lo habéis conseguido, equipo Super Zoo! ¿Creéis que funcionará? ¡Por supuesto! ¡Ha funcionado! ¡Formáis el mejor equipo! ¡Qué buen día para jugar a la pelota!
Oh, el doctor Spooky se aburre y eso nunca significa nada bueno. Uy, parece que se le ha ocurrido una idea y va hacia el parque. ¿Pero qué? ¿Quién es esta persona? Oh, bueno, está bien. Si quieres dar unos toques. Oye, ahora tienes que pasarla de nuevo. ¡Oh! Así que ese era tu plan, Doctor Spooky. ¡Qué malvado eres! ¡Qué fastidio! ¡Nos hemos quedado sin pelota! ¿Tienes una idea? ¡Sí! ¡Claro! El equipo Super Zoo puede ayudarnos. ¿Puedes decirnos dónde está la pelota, Kid? ¡Ahí está! Tenemos que recuperarla y devolvérsela a los niños. ¡A las cápsulas de transformación! ¡Katy! ¡Monkey! ¡Kangu! Ahí están los malvados con la pelota. ¡Oh! Pero están al otro lado de esta carretera y no dejan de pasar coches. Tiene que haber algo que podamos hacer. ¿Cuál es tu idea, Kangu? Un semáforo y un paso de cebra. Justo lo que necesitábamos. ¿Pero dónde creéis que vais? Sois superhéroes, pero también ciudadanos responsables. El semáforo está en rojo. Escuchad a Katy. Cuando el semáforo está en rojo, significa que no podemos pasar. Cuando está en verde, significa que podemos cruzar la carretera sin peligro, ¿ok? Ahora está en verde. Podéis pasar asegurándoos antes de que no viene ningún coche. ¡Adelante! No pensaba que Spooky podía correr tanto. ¡Vaya! ¡Sí que son buenos futbolistas los Spookies! Spooky, me sigues pareciendo un villano terrible, pero ¿estás seguro de querer apoyarte ahí? El que avisa no es traidor. Equipo Super Zoo, parece un buen momento para recuperar la pelota. Shh. Monkey,
Hay que actuar con cautela. ¡Ahí os quedáis! ¡El equipo Super Zoo ha vuelto a vencer! ¿Qué está tramando ahora Spooky? ¡Qué espejo tan raro! Tiene un botón malo y enfadado y un botón bueno y feliz. ¿Y ahora qué? ¡Es un espejo mágico! Oh, pues a mí me gustaban las flores. Un buen día para cuidar del medio ambiente, como siempre. ¿Qué hacía ahí el espejo? Kid, creo que no es. Claro, niñas y niños. Lo que ocurre con este espejo es que si pulsamos el botón verde, sale una versión amable y buena, pero si pulsamos el rojo, sale una versión malvada. ¡Pero qué malo! Y tú eres el culpable de que ahora haya una versión malvada de Kid, Spooky. Tranquilo, Kid, te ayudaremos. ¿Y ahora cuál es tu plan? ¡Malo! ¡Malísimo! Esta no es la versión mala de Kid, es la versión mala malísima. Abuela, por favor, tenemos que hacer algo. Sí, equipo Super Zoo. Es la versión maligna de Kid. Su reflejo en el espejo. Hay que detener al Kid maligno y salvar al verdadero Kid. ¡A las cápsulas de transformación! Monkey. Kangu. Parece que al Kid malo no le gusta nada el arte de Kangu. Reconozco que es un chiste un poco malo, pero ha sido efectivo. Policía del arte, queda usted detenido por ser malvado y tener un pésimo gusto. ¡Claro!
Seguro que Kito está en la nave de Spooky. Pero ¿cómo podemos subir hasta ahí? ¡Eres increíble! ¡Perfecto! ¡Toma ya! ¡Ey! ¡Cuidado! ¡Wow! ¡Increíble! ¡Venga! ¡Tenemos que encontrar a Kit! ¿Estará ahí dentro? Perdón por interrumpir. Veníamos a salvar a Kit. ¡Oh, qué monada! Recordad, niñas y niños, todos podemos tener un lado malo. Lo importante es cultivar nuestras buenas acciones y así conseguiremos tener muchos amigos.